Tak są i grupy dziecięce, które biorą udział w festiwalach dziecięcych, no i potem już zwyż, czyli dorośli. Dzisiaj mamy grupę dorosłych. Kochani, choreografię do tego zespołu tworzy Nikol Czynakowski, kierownikiem muzycznym jest Wasko Andrzejewski, kapela, gitara akustyczna, akordeon i bęben, prezesem całego stowarzyszenia jest Liubczo Pekajewski, a w programie między innymi zaprezentują pieśń macedońsko-dewocie, czyli pieśń o pięknościach Macedonii, czyli o tych naszych krasawicach. A przedstawią tańce między innymi Istoczna o uwodzeniu kobiet przez mężczyzn, czy kopaczkę, właśnie my już tu wymieniali się słowami, bo u nich kopaczka to jest taniec tradycyjny przez mężczyzn, taki o szybkich krokach, co ręce drżą za pasami, a my im tłumaczyli kopaczka, co znaczy u nas. Także śmiali się, bo nic to nie ma ani w te, ani we w te jako u nich. No ale bardzo uśmiechnięci, kolorowi, piękni, myślę, że tu wspaniały koncert dają. Jedna jest tu taka sugestia od nich, żebyście się nie gniewali, bo tak parę minut występu będzie na żywo, a reszta będzie podkład muzyczny gotowy, ponieważ przed samym wyjazdem zespołu kapela ze zespołu uległa wypadkowi. No i kapelmistrz jest w ciężkim stanie, jest niemocny, no i tutaj musieli skład szybciutko dobrać młodzi muzykanci, także tu proszę o wyrozumienie, żebyście się nie gniewali, ale chcieli koniecznie program pokazać, chcieli do nas przyjechać, za to im myślę, że już się należą brawa. Wielkie brawa! Także kochani, przed wami Taszy Miloszewski z Macedonii. Zapraszamy!
poczekajcie jeszcze od nas. Come back please. Poprosimy panią wójt do nas. Kierownika, panie